Ok, mi gente, hoy vamos a compartir con ustedes un video para enseñarles cómo reparar una secadora Whirlpool Duet. Ya hemos grabado otros videos acerca de este tipo de lavadoras, de secadoras. Son muy fáciles de reparar, así que les vamos a regalar este video para que ustedes puedan ahorrar dinero reparando su secadora por su propia cuenta. Una secadora Whirlpool Duet Stain, como esta. Así que lo primero que vamos a hacer es prenderla para ver. El cliente lo que nos dijo es que la secadora no arranca, no da vueltas y que escucha un ruido como que se traba el motor. Este tipo de problemas que no arranquen puede estar relacionado con diferentes cosas. Un fusible puede también estar relacionado con la corriente, la electricidad que no le está llegando completa. Si solo le llegan la mitad de la corriente o no le llega, no va a prender. Pero en este caso sí prende, pero aún la secadora puede prender si no le llega completa la corriente.